¿Sufre de estrés o ansiedad? Debes de conocer lo que esto le causa a tu boca. La principal condición que causa es el bruxismo dental. Esta es una situación patológica que se caracteriza por el rechinamiento de los dientes o el apretamiento dentario, que puede ser tanto en la mañana como en la noche. Dentro de sus principales consecuencias está el desgaste de las superficies dentarias, fracturas o microfracturas al esmalte dental, así como dolor en la articulación y músculos alrededor de cara y cuello. También es importante mencionar que con el apretamiento se va perdiendo la dimensión de la cara, lo que nos da un aspecto más avejentado. El tratamiento de esta condición dependerá de la severidad de la misma. Pueden llevar desde guardas miorrelajantes, cuya función es relajar la musculatura de cara y cuello, así como el devolver la estructura dentaria con coronas o implantes dentales. Esto nos ayudará a tener una mejor salud bucal y recuperar la dimensión de la cara. No dejes que el estrés y la ansiedad acabe con la salud de tu boca. Acude con los especialistas.